Khezwo vhathu ri khou vha ṱanganedza ndi tshiḽa tshifhinga tsha uri vha vhe vha na muimbi wavho Mukosi muimbi ane a ḓivhesa Mukosi muimbi, vhaṅwe vha mu vhidza Caterpillar, ndi ḽikhurabada zwinzhi ene muṋe u ḓo ḓi ambela. Kha ri pfe ḓuvhani ḽa ṋamusi ri nae khezwi zwo to naka ro to dzula roṱhe. Mashudu mavhi nṋe zwi nga itea vha si mbone, mara ndi pfesesa uri zwa khwinesa ndi musi vha khou vhona muthu muthu muimbi wavho, nṋe ndi tou vha muthu zwavho nga tshifhinga tshino. Mukosi ri kone ṱanganedza. Ndi khou livhuwa ṱanganedziwa masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ṋamusi ro kuvhangana hafhanoni kana ro dzula hafha ri tshi khou ṱoḓa uri vhaṱaleli ngeyo nnḓa vha ni vhone, vha pfe, vha ḓivhe zwa khwinesa nga inwi. Ṋamusi u nga takalela u ḓivha uri Mukosi ndi nnyi? Mukosi ndi Shonisani Michelle Maideleja from Mashamba Mukondeni, muimbi ono imba nyimbo dza manyalo, musiki na mujaivi ono isika nyimbo dza manyalo, hip hop, reggae, dance hall. Ndi Mukosi muimbi from Mashamba Mukondeni. Vha songo mangala tshi ri mujaivi u khou amba zwenezwo, mara zwi na luambo lwa hone. Zwino kha ri lavhelese uri Mukosi u wanala ngafhi. Mukosi u khou wanala Mashamba Mukondeni, side dza Elim vha sa u ḓivhi. Ṋamusi ndi ḓo tou fa nga lungezi thi ri na ri koni lungezi na. Kha ri ye phanḓa ri pfe uri Mukosi muimbi wavho ṋamusi nga ngongo zwa vhukuma kuma o vha farela zwifhio, ngauri mafhungo mahulwane ndi uri vha ḓivhe nga muimbi wavho. Musi u tshi tevhelela muimbi u tea u ḓivha uri ngongo muimbi ane nda mu tevhelela ndi a fusheyana nga nḓivho ya uri u bvafhi, u wanala ngafhi, hu itea zwifhio khae. Kha ri ḓo pfa Mukosi ndi ṅwana wa vhonnyi na vhonnyi, zwi tshi tevhelelana na uri izwo zwine Mukosi a vha khazwo vha zwi pfesesa u swika gai. Mukosi ndi ṅwana wa vho Anna Mabula Mashamba na Petros Ndwamato Maideleja. Zwa muzika vho zwi ṱanganedza ngori vha ya zwi ḓivha ndi mpho yanga, a vha na thaidzo nazwo. Vha mpha support khulwane badi, ndi vhone vho no nsupportesa nga maanḓa kha zwa muzika, a vha hanani nazwo ngori vha ya zwi ḓivha uri mulaedza u khou ya vhathuni, a vha nthivheli kha zwa muzika. Khezwo ngeyo nnḓa vhaṱaleli vhatikedzi vha Mukosi muimbi ndi muimbi wavho khoyo. Kha ri ḓo lavhelesa hafhanoni ṋamusi uri ri tshi amba nga Mukosi ndi ṅwana o aluwaho hani muṱani wa hawe. Mukosi ndi ṅwana o aluwaho zwavhuḓi, o no vha na mikhwa, o no funa vhathu, a sa shavhi vhathu, a sa shoni vhathu. Mukosi o aluwa sa muthu ano funesa zwithu zwa sialala, na u funesa u tshina nga maanḓa na u imba. Ya nga u to ralo zwenezwi ri tshi khou kandela phanḓa, ndi tshe navho ngeyo nnḓa vhaṱaleli, vhathu vho no khou ṱalela, vhathu vha Mukosi ri ni funa nga maanḓa. Mukosi ndi muthu wa lini kana ndi muthu mungafhani? Mukosi ndi wa 1997 nga dzi 15 dza July, ndi na 22 years this year. A thi tou vha muthu muhulwane, vhathu vha khou tou ambesa nga body yanga vha tshi ri Mukosi na 30, Mukosi wa 30. Ndi na miṅwaha ya 22 na ṅwaha we. Wa nga zwi tevhelela wa zwi pfa kana wa zwi wana kana wa zwi wanulusa tshiphiri tsha u godolosa tshimbiluni uri ngongo Mukosi arali mme awe hu tshi pfi ndi mufunzi, ni ṱangana gai kha thuso afho, ni thusana hani, vha ni ṱuṱuwedza hani ngauri vha kha zwa vhufunzi? Kerekeni ya vhopastor na Mashamba ya Church of Faith Ministry ine ya wanala Germiston Primrose. Ndi imba nenge kerekeni ya miyanga nyimbo dza gospel, a vha nkhaneli uyo imba kerekeni yavho. And na nṋe ndi funa badi u imba gospel. The problem is ndi uri ndo fhiwa mbidzo ya uri ndi imbe nyimbo dza manyalo. So a vha nkhaneli ende support yavho vha ya mpha nga maanḓa, ende vha ya mbudza uri ndi ya kona u imba every day. So a huna uri fhedza musi vha ri Mukosi ni songo tsha imba nyimbo dza manyalo, imbani nyimbo dza gospel. Ṅwana wavho ndi ṅwana wavho, ono wana. Ḽi khou pfala, ndi khou ḽi pfa na nṋe ndo dzi vula, ndo dzi pangula nga to ralo, vhavenḓa vha ralo. Kha ri lavhelese uri Mukosi muzika uyu noni ndi zwone khamusi vha nga vho zwi pfesesa sa mukegulu vha ri ṅwana wau ndi ṅwana wau, na tshivenḓa tshi ri ṅwana ha laṱiwi nga phaḓi. Zwino ri tama u ḓivha uri naho zwo to ralo na zwi kona hani kana na zwi wana zwi tshi ni ṱuṱuwedza hani, no ṱuṱuwedzwa nga mini uri ni to ṋanga hoyu muhonzo kana muzika nga luambo luṅwevho une na vha khawo? Muzika wa manyalo ndi tovha na bono wa sika nyimbo dza manyalo na u ita nyimbo dza manyalo. Ndi a dzula fhasi nda ṅwala zwithu zwoṱhe ende zwi tshi fhedza u ṅwaliwa zwi ngwisela kha nyimbo dza manyalo ngori gospel a thi to vha sure uri ndi kha ḓi ṱoḓa u imba zwino na a tha thu vha ready. And everybody nga phanḓa u khou ḓi mbudza uri mukosi a ni litshi nyimbo dza manyalo na ni imbe nyimbo dza gospel ngori mbidzo yaṋu ndi ya gospel. Ndi khou zwi pfa we vhathu mara kha tshifhinga tsha zwino Mudzimu kha ḓi vha o ntsireledza no ntshudufhadza kha nyimbo dza manyalo. Ndi kha ḓi ṱoḓa u ni ḓisela nyimbo dza manyalo uri ni kone u pfa milaedza na vhaswa vha vhorine vha vhorine vha shanduke vha khou pfa mulaedza u no bva kha mukosi. Gospel i ḓo ḓi ḓa mara not zwino. Vhathu ndi khou tou humbela vha nsapote kha nyimbo dza manyalo nga khumbelo, ndi khou tou humbela support kha nyimbo dza manyalo kha tshifhinga tsha zwino. Khezwo vha khou zwi pfa vhathu haningei nnḓa, vhakegulu vhakalaha, vhana vhaṱuku ri kha ḓivha ro thetshelesana thi ri khou zwi livhuwa nga maanḓa u ḓifha tshifhinga no to ḓi ṋea tshifhinga tsha uri ni vhe ni khou tou ḓivha nga ha muimbi wa vhoinwi. Tshi tovha tshone tshifhinga tsho ni fanelaho, tshifhinga tshi rotholelaho tsha uri ngongo ṅwana wa muvenḓa kha ḓivhe-vho muvenḓa wa hawe. Tshivenḓa u fha tsho zwi amba tsha ri mutuka wa hae ha vhifhi. Zwino ndi ngazwo ro dzhia tshifhinga hetshi ra ri sa vhana vha hayani kha ri ḓivhe-vho ṅwana wa hashu. Zwino u nga tama u ḓivha uri uyu mukosi muimbi ngei haṋu ri songo amba he na begwa hone, vhathu muzika waṋu vha u dzhia nga nḓila-ḓe? Vhathu muzika wanga vha khou dzhia nga nḓila yavhuḓi hoṱhe hune nda vha ndi khou promote hone kana ndi khou imba hone kana dzigigini hune nda vha ndi khou remba hone, vha u ṱanganedza nga zwanḓa zwivhili. Mulaedza vha khou funesa nga maanḓa, vha khou funesa badi mulaedzesa nga maanḓa ngori tshifhinga tshoṱhe ndi tshi bvisa album a huna album ine ya ḓo bva ine hapfi a ina mulaedza. And a thi dovhololi luimbo, a thi kopololi nyimbo ya muṅwe muthu, a thi dzhii nyimbo dza mapeli ndi tshi ṅwala nga Tshivenḓa ndi tshi ri ndi ya imba. So every time ndi tshi bvisa album vha mpha support yoṱhe ende khulwanesa nga maanḓa. Ndi ngazwo ndi tshi ri vhathu vha Mashamba na Mukundi na Tshivhindi ni funesa luṅwe, ndi sa hangwi vha Makonde, ndi sa hangwi vha Mavunḓe, ndi sa hangwi vha Lamvi, ndi sa hangwi Fandane hanefho hune nda vha hone zwino. Ndi khou livhuwesa nga maanḓa support yavho nga maanḓa, ndi vha funa zwone. Mwa Khezwo pfi ri khou funiwa, vho no khou funiwa vha ri haningei Fandani, vha ri Lamvi. Khezwo a thi ḓivhi-vho, hu pfi ni khou funiwa vhatevheli. Ri ḓo ḓa khaḽo uri vhatevheli vha vhukuma ndi vhafhio, ri ḓo swika khaḽo. Zwa zwino a ri thu swika khaḽo. Honeha u nga tama u ḓivha kha mukosi uri a nga ri mini kha vhathu vhane a vha thu pfesesa muzika wawe, vha pfa vha sa zwi ṱanganedzi, a nga ri mini khavho? Ndi nga to humbela vhathu khumbelo kha vhathu vhane a vha khou understanda muzika wa manyalo nga maanḓa maanḓa wanga, ngori vhaimbiri vhanzhi, vhaimbiri ro ḓala, vhaimbiri vhanzhi nga maanḓa. Ḓo pfa vhathu vha tshi amba uri ha mukosi u khou tou kopela nyinyi, mukosi u khou tou dzhia zwa nyinyi, mukosi ipfi ḽawe ḽi fana na ḽa nyinyi. Ipfi ḽanga ndi ḽanga, ḽi nga ngomu ha mukulu wanga, vhathu ḽi nga ngomu ha gulokulu wanga. So vhathu vhane vha khou ita zwa muzika like vha sa khou pfesa muzika wanga, ndi khou tou humbela kha vha tou thetshelesa muzika fhedzi, vha thetshelese na mulaedza fhedzi, vha to just tshifhinganyana tshithihi fhedzi minete vha thetshelese muzika wanga vha kone u pfha uri zwavhuḓi ndo vha farela mini. Na support yavho ndi nga to i takalela kha vhathu vhoṱhe vhane vha sa khou understanda muzika wanga. Ndi khou tou humbela nga khumbelo a vha ḓifhe tshifhinga vha renge CD yanga vha i thetshelese zwavhuḓi vho dzula hayani vha kone u understanda muzika wa mukosi uri ndi ufhio, wo fhambana na heinoni miṅwe na dzi voice dzone dzo fhambana na hedzinoni dziṅwe, vha ḓo zwi pfa musi vho renga CD ya mukosi. Khezwo u kha ḓi ṱalutshedza tshifhinga tshi kha ḓivha tshenetshi tshine ro dzula fhano ri khou tou ḓiphina, ro tou awela ri tshi khou ri vhone kha vha ḓivhe nga ha hoyunoni muimbi wavho. Ndi pfa na nṋe ndo no tou kwatea vhukuma, ndi pfa ndo kwamea. U nga tama u ḓivha uri na ḽeneḽi dzina ḽa uri mukosi ḽa ḓa ḽa thoma ngafhi? Dzina ḽa mukosi ḽo thoma nga kha grade 7 ro ya ra tshina Tshivhuyuni primary school, ndi khou tshina malende, ri khou participate dzi competition dza dzi cultural dance. Ndo ya nda tshina lende, nda tshina lende ndo fhedza ha vuwa dzi khuwa, mifhululu, mifhululu ya vuwa na dzi khombole. Nda wana tshikolo tshiṅwe tshoṱhe tsho ṱanganana, nda zwi pfa uri hafha fhethu hu na mikosi zwino. Nda amba uri hai, a ni to ḽi fhungudza nyana ndi ri mukosi. Zwino dzina ḽa Mukosi ḽi khou bva hanefho kha uri Mukosi. Ri kha ḓi kandela phanḓa vhaṱaleli ngeo nnḓa kha tshipiḓa hetshi tsha ḓivhani muimbi waṋu. Kha ri lavhelese hafha fhungo ḽa uri ri tshi sedza muimbi washu Mukosi, ri a tea u ḓivha na hune DVD yawe ya wanala hone, CD yawe ya wanala hone. Zwa zwino ro swika ha kha tshiḽa tshipiḓa kana kha tshiḽa tshifhinga tsha uri vha ḓivhe uri ndi wana ngafhi. Mukosi, DVD yaṋu na CD yaṋu zwi wanala gai? DVD na CD yanga kha tshifhinga tsha zwino tshi kha ḓi wanala kha nṋe muṋe, thathu dzi isa mashoponi, a thathu dzi isa fhethu ho no rengisiwa dzi CD, dzi kha ḓi tou wanala kha nṋe muṋe. Ndi tshi khou promota Ṱhohoyanḓou, ndi khou promota Sibasa, ndi khou promota Loisi, ndi hune vha ḓo dzi wana hone. Hune nda ḓa ndi khou promota hone ndi hune vha ḓo dzi wana hone. A dzi wanali mashoponi, thathu dzi isa mashoponi. Khamusi muṅwe muthu khou tama u ḓivha, u khou ḓipfa tshipfi ndi ndau ndi ya vhomba, ni nga ḓi ri vanya na vhona ri pfisa uri zwi khou hu khou ṱangana mini, hu khou ṱangana mini? Kha luimbo lwo pfi ndi ndau ndi ya vhomba, nda wana dziṅwe phukha dzi a shavha. Ndo lu sika lwa luimbo ngori vhanzhi vha khou dzhia nyimbo dzanga vha tshi ḓi ita fara litshedza, vha tshi khou ri Mukosi fara litshedza. Na mbo ḓi ri hai, ngori nṋe ndi Mukosi ndi ndau ndi ya vhomba, ira ndi tou vha bvisela luimbo vho. Na musi nda sa khou vhuya nda tou pfi ṱhamusi vho ndi khou ṱoḓa u vhaisa muṅwe muthu, nda tou ndi ndau ndi ya vhomba, nda wana dziṅwe phukha dzi a shavha ngauri ndi Mukosi, thi Mukosi a vhomba kana nda tou ri ndau ya vhomba. Hafha shangoni ḽoṱhe vhathu vha ḓo gidima ha pfala mikosi. Zwino ndi ndau ndi ya vhomba, nda wana dziṅwe phukha dzi a shavha. U nga tama u ḓivha vhathu, ndi a kholwa roṱhe ri khou tama u ḓivha, vhunga na nṋe ndi sina nḓivho ndi sa khou ḓivha. U nga tama u ḓivha uri Mukosi arali u tshi khou mu ṱoḓa, uri ndi khou tou ṱoḓa zwa zwino, tshi khou tou ṱoḓa to mu vhona ni, ndi khou tou ṱoḓa uri a ḓe, ndi na mushumo. U ḓa kha mishumo ifhio? U tou ṋanga kana u ḓa kha yoṱhe? Hu itea mini hafho? Mukosi u ya ḓa minyanyani, Mukosi u ya ḓa dziphathini, Mukosi u ya ḓa dzigigini, Mukosi u ya ḓa zwisevhesevheni, Mukosi u ya hoṱhe. A huna hune a si dzhene. Dzi resort arali vha khou ita dzi birthday celebration kha dzi resort, dzi birthday celebration hanefho hune vha ḓa vho buka hone, dzi phakhani, everywhere hune vhone vha ṱoḓa uri ndi vhe hone. Hu ḓo tovha arrangement yanga na vhone, arrangement yanga na vhone uri zwi ḓa khou tshimbilisa hani, nda kona u ḓa hafho hune vhone vha khou ṱoḓa uri ndi ḓe hone. Ndo pfa kuambele kwane ku tshi pfala uri ndi muthu wa vha tshi funa u imba u bva kale. Kha ri ḓo thoma ri nge ri khou ri murahu zwiṱuku, ḽo vha hani dakalo ḽaṋu kana no swikelwa nga dakalo ḓe mbiluni yaṋu, ḽine ḽi nga vha ḽa vhutshilo haṋu hoṱhe musi no ḓiwana no konavho u tou bvisa albamu ya u tou thoma ya u ranga? Dakalo ḽe ḽa vha hone mbiluni yanga, nda tou pfa unga ndi nga tou fhufha nda guma makoleni, nda tou livhuwa Mudzimu. Sa musi ndi tshi ri ndi dzhena kereke ndi ya imba badi zwa manyalo, mara ndi khou dzhena kereke, nda tou pfa uri evo ndi tou thoma ndo livhuwa Mudzimu vho nga luimbo, nda mu imbela Mudzimu wanga, nda dovha nda mu rabela, nda kona u pfa uri ya dakalo ḽanga ḽo guma hanefho. Tho ngo vhuya nda ita zwiṅwe zwithu vho tou pfi zwi a mangadza vho shango ḽoṱhe vho. Ndo tou livhuwa Mudzimu wanga, nda ri Mudzimu wanga ndi a livhuwa uri vho kona u ntswikelisa kha zwe nda vha ndi khou zwi ṱoḓa, kha zwoṱhe zwe nda vha ndi khou zwi ṱoḓa zwone vhutshiloni ndi zwezwo zwa uri ndi bvise album ine ya khou takadza vhone. Ndi khou amba vhone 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 hafho nnḓa, ine ya khou takadza vhone. Zwino kha ri lavhelese fhungo ḽa uri albamu idzi ya u thoma na ya vhuvhili, kha ri thome ri ambe nga dzine dzimbili, dzi khou shuma hani? Dzi khou tshimbilesa zwavhuḓi nga maanḓa, nga maanḓa. To vha uri khakhiso ndi ya vhathu havhanoni vha mathenthen na havha vhane vha khou tshimbila vha khou ḓi ita nṋe vha tshi ri ndi vhone nṋe. To mangala muthu a khou ri ndi ene nṋe, nṋe ndi muthu wo ḓikhwaṱhelaho, mara badani hu na muṅwe muthu wo tonga muaba wa khuhu hafho a khou ri ndi ene nṋe. Ndi a ḓivhudzisa uri hu vha hu khou tou itea mini, na vhathu vhane vha khou tou sapota muthu vha khou zwi ḓivha uri a si ene. Na kha CD hoyo muthu a vhuya a ḓi tshuwa u tou vhea na tshinepe tshanga a ri ndi nṋe Mukosi, mara muthu ane a vha hafhaḽa u tonga muaba wa khuhu ya kale kale yo sinaho kale o tou sala marambo fhedzi. Zwino ndi a ḓivhudzisa uri ivo sapoto vha khou fha muthu wa rongo, so ndi nga si ri yo ntshimbilela zwavhuḓi kana yo ntshimbilela bede, zwi kha ḓi vha vhukati hanefhaḽa vhukati. Kha ri lavhelesa uri ho ambiwa heneyo ya u thoma kana ya u ranga, ha ambiwa ino tevhela ine ya vha ya vhuvhili. U nga tama u ḓivha uri ya vhuraru i ḓo vha ifhio arali ri tshi nga tsweliwa? Zwine ndi nga tou vha tswela zwone, ya vhuraru khou ḓo pfhi Mukosi Caterpillar, yo fara nyimbo dzo swika 11 kana ndi tou ri 10 ngori dziṅwe ndi dzi instrument. Hanefhaḽa nyana mafhedziseloni nyana ri ḓo vha kanda nyana nga kupisi nyana kwa volume 3 ine ya khou bva u si kale kale hanefhaḽani u si kale. Ndi nga si to vha vhudza uri lini ngori zwithu zwone zwi kha ḓi to shumiwa, mara i khou ḓa mukosi khathaphila, ndi ḽikhura bada, ndi gandakanda, i khou ḓa nḓilani hanefho. Hu na muṅwe muthu ane zwino ndi pfha uri heḽi ri tea u dovha ra nga ri a ḽi kwama. Hu na muṅwe muthu ane zwino u khou ni ṱalela, u khou ni vhona hangei nnḓa. Hoyo muthu ri nga vha ri khou amba zwino hu tshi khou lingedzwa na u pfhi ndi uri kha ri to dzudzanya uri i wanala hani, ri ite aḽa mafhungo o kopa heḽo a ri nga ḓovhe ra huma khaḽo. Ndi pfha uri hoyo na muṅwe u ya u ṱoḓa u sumbiwa kaidziwe lwa u kaidziwa. Ni mu kaidza hani muthu ane zwa zwino ri khou amba u khou funa u gaḓagaḓa maningwa na DVD yaṋu zwino uri ndo i wana, ndo i wana. Na ni a dovha na kaidza hani muthu ane a khou yo mufha hoyo o i wanaho ane a khou o i renga? Nga khumbelo ṅwana miyanga, ṅwana wa mukomana wanga, ṅwana wa makhadzi wanga, ṅwana wa khotsi yanga, nga u angaredza shango ḽoṱhe, nda ndi khou tou humbela iṅwi, ndi amba iṅwi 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 iṅwi, litshani u kopa CD dzanga na DVD heyi noni ine nda khou ḓo i bvisa zwino hu si kale, ine nda ḓo i rengisa na vha ni khou i rengisa mathenthe nda ni wana no i fara nga maanḓa maanḓa avha vha bva nnḓa vho no rengisa CD dza vho riṋe. Ndi ḓo lwa na vhiwe nga maanḓa. Mukosi ndi muthu o funa zwienda nga maanḓa, ende ndi ya kwata, ndi ya kwatesa nga maanḓa ndi tshi wana muthu a khou tou dzhia ngo vhurotho vhanga, vhurotho hanga a vhu bvisa mulomoni a vhu rengisa nga 10 randa. Ndi khou tou ni humbela ṅwana mukala, vhana vha mukala, kha ri litshe u ita mathentene, ri litshe na u kopa CD dza mukosi na hoyo ono imba nyimbo ini ini one day thi nthonkethi, ndi a ni vhudza ini one day ḓo bva kha nyimbo dzanga mamuthanga. Kha ri lavhelese kushumele na vhabveledzi zwi studio ni tshi khou ita muzika waṋu u bva zwenezwo tshe na thoma album yaṋu yo thoma, no shuma hani? Ndo shuma zwavhuḓi nga maanḓa, ndo shuma zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi khou tou livhuwa na sapoto dza vhathu vhoṱhe, ende muṅwe muthu vho ane a nsapotesa nga maanḓa kha zwithu zwo ita DVD, dzi video na mini, Khathutshelo Makuya o no wanala hanefha Fandani ha Makuya. Ndi khou livhuwesa nga maanḓa sapoto yavho, ndi khou amba vhone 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 vhone, ndi khou livhuwesa nga maanḓa sapoto yavho. A thi nga vha litshi na ḓuvha ḽithihi nda ri ndi ḓo vha hangwa kana mini, nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo ḓi bvelela nga mishumo yavho ya vhuḓi vhuḓi. Vho no ṱoḓa u shuthelwa music video ri hone hanefha, vha hone hanefha, vha ḓo ḓi amba uri vha khou wanalisa hani uri vha kone u vha itela zwithu zwavhuḓi, vha vha shuthele music video wavhuḓi. Mara mathentene vhathu mbilu yanga ya vhavha, ndi ḓo vhuya nda tou bvisa na luimbo lwa mathentene ngoho mudzimu. Mathentene a khou ri vhaisa nga maanḓa maanḓa, mathentene a khou ri vhaisesa badi vhone. Ri khou livhuwa tshipiḓa tsha ḓivhani muimbi waṋu. Ṋamusi ndi khou tenda uri khezwi ro vha ro tou dzula na mukosi fhano he nṋe nda dzula hone, u nga ri ono amba mukosi uri ro dzula gai, nṋe thi nga ambi tshithu, fhedziha ndi khou takalela hezwi zwe ra dzulisa zwone. Ndi vhufhio vhukonḓi vhune no no ṱangana naho mukosi ri tshi ḓa? A ri thome nga ho imba ri kone u ḓa nga musi ni khou ita DVD. Ndi vhufhio vhukonḓi vhune no no ṱangana naho? Vhukonḓi vhe nda ṱangana navho ndi uri ndo vha ndi khou hasla, ndi tori u hasla nga tshikhuwa na musi sa ḓivhi uri nga Tshivenḓa zwi amba mini. Ndi khou tambula kana ndi tori u sogola nga Tshivenḓa tsha nga ngei Mashamba, ndi khou tambula u nyaga na studio sa ḓuri kana zwo no ḓura. Vha tshi swika vha tshi nroba, vhaṅwe vha tshi ri ha nṋe ri nga u itela nga mahala, mara ḓo thoma ra ri 1 2 3. Zwino nda vhona uri vhukonḓi ndi vhona vho uri a ndi to litsha ngori tshelede heyi ine vha khou i amba a thi nayo, ende vhaṅwe vha khou amba zwo ri hai ri nga tou thoma ra to ya nguvhoni uri ndi kone u ni itela album. Vhukonḓi ndi hovho vhe nda ṱangana navho until ndi tshi wana tshelede. Vhabebi vhanga vha tshi ṱanganisa makanda a dzinḓuhu a ṱangana vha mavhili mararu maṱanu, nda swika nda rekoda album yanga yo thoma yo no pfi Mukosi Shango Ḽashu, na ya vhuvhili vha ḓi khwakhwarudza vha khwakhwarudza vha khwakhwarudza vha ṱanganisa nda bvisa Mukosi Maṱula ya vhuvhili. O fhindula, kha ri dzhene kha ḽa DVD. Kha DVD ndo no ṱanganisa na vhuleme vhunzhi ri tshi wa dzithavhani, mudzimu wanga we. Tshiṅwe tshifhinga dzi khamera dzi tshi dzima, tshiṅwe tshifhinga ndi tshi rwiwa, tshi fani khou ita zwone ndi khou ṅala nṋe ndi khou ṱuwa ndi khou ya yani ngori a ni na energy, a hu khou vhonala vavavumu heyi ine vhathu vha amba ngayo maḓuvha anoni. Hu khou tou itea mini kha mukosi? Nda ri tshi to vha ndo no shumesa ende ndi khou pfha ndo netesa nga maanḓa, mara nda zama uri ndi ite zwithu zwavhuḓi zwi ye vhathuni. Vhuleme ndi vhona vho tori vho hei na tho ngo ḓowela u ambiwa, nda ndi khou ambiwa fhano. Mukosi khoyo kho vha ṱalutshedza uri vha khou hambiwa, ri funa vha tevhelela vho no hamba vhaṅwe, mara fhedzi arali wa nga lavhelesa wa wana uri ha khou hambiwa muthu ane a fhedzisela u ita zwone, hai na ono khou zwi ita kha farelwe. U nga lavhelesa fhungo ḽa uri wa nga lavhelesa kha dzi thelevishini, u ḓo wana uri hu ḓivha na luswayo lwo ṅwalwaho miṅwaha ya 13, zwine zwi to amba vha khou mpfa. Zwino ndi tama u ḓivha uri kha mukosi hu na nyimbo dza vhana vho muṱuku na? Kha tshifhinga tsha zwino a hu na nyimbo dza vho muṱuku, mara dzi ḓo bva. Ende lwo to thoma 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 vho ndi ḓo to lubvisa, ndi khou lubvisela muṅwe mutukalale vha pfhi ndi vhugala Ethan Maideleja, ṅwana wanga wo thoma, ndi na ṅwana muthihi, ndi ḓo to bvisa luimbo luthihi fhedzi, ndi khou to bvisela ṅwananga na vhaṅwe vhana, zwi tshi khou tevhela, zwi khou tevhela, ende zwi ḓo ḓala ngori tshi zwino na nṋe zwino ndo no vha na mutukana, Mudzimu o mblesa nga mutukana vho, ndi ḓo to dzi bvisa, ndi khou dzi bvisela vhana vhanzhi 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 vhanzhi. Zwino mukosi ri tama u ḓivha khezwo nge vhakegulu vha kala vhaḓulu, ni khou mupfa mukosi muimbi waṋu ane na ri ni a mu funesa. Kha ri pfe mukosi uri ni nga ri mini kha muthu ane u to amba ngoho hoyo muthu zwa muzika u khou zwi funa, u a kona, o to ḓi dzulela u soko pfa a tshi teledza zwiḽa zwine muthu a soko pfa a tshi nga una tshineto, ndi uri u soko pfa uri ha koni u ya phanḓa, ni mu thusa nga nḓila ḓe? Nga maanḓa maanḓa kha vha vhathu vho no konḓeliwa nyana u ḓi bveledza, hu na vhaṅwe vhathu vhane vha na yo energy kana a vha na energy, vha tou vha vha na problem yo shona u ya vhathuni. Muthu ndi a takuwa hune nda vha hone, nda ya kha vhaṅwe vhathu vha ya vha nthusa, vha bveledza mpho ine nda vha nayo. Na riṋe ro to rali, a ro ngo to pfhi vho ndo to namba ra to takuwa, ndo to rali nda takuwa nda ima. Vha ri ṅwana u ya bebiwa a namba a tshimbila na hai, ṅwana o to bebiwa ṋamusi a thoma ngo kokovha, a thoma ngo dzula until a tshi takuwa a tshimbila. Khezwo na Tshivenḓa tshi ralo tshi ri maṅwe a mutukana a si vhumatshelo hawe, na u ṋembela haḽo hai ḽi nga si tuwavho, u ṋembela shamba a si wa haḽo. Zwino kha ri ḓo ḓivha mukosi ndi dzifhio khaedu zwiḽa zwine vhewe vha makhuwa ni ri ndi challenges dzine na ṱangana nadzo hafha vhugalatengani zwenezwi wo vhidziwa fhethu. U ḓo wana tshiṅwe tshifhinga no vhidzwa fhethu hune na wana hu tshi nwiwa, vhathu vhone vha sa lange, ni kona hani u shuma fhethu ho raloho? Hoṱhe hune nda vha ndi hone kana ndi tshi khou shuma hone, ndi khou performa hone, ndi a ḓi ṱangana navho vhuleme vhunzhi nga maanḓesa. Ndi a ri ndi tshi khou performa u wane muthu a busy a khou nthwa hune ngoho Mudzimu na ḓuvha na ḽithihi tha thu vhuya nda rwiwa hafho fhethu. Nda dovha nda ṱangana na vhuleme vho uri ro vhidzwa zwezwi zwiṱeidzhini zwihulwane, vha si ri badelele dzi tshelede, vha si ri fhe na peni, mara muthu o vhudza uri ndi ḓo ni depositela, ende postara yo no bva u khou fostea uri u ya hafho fhethu cause u khou ṱoḓa uri mafene awo a songo luzea a ya kha vhaṅwe vhathu vhane o vha o ḓiimisela uri a khou ṱoḓa u vhona iwe. Ra ya ra performa mara na mbadelo ra si i wane. Zwino ndi khou tou tama vho kha vhathu vha tshitavene ri tshi vhidziwa vho for next time ri khou humbela u badeliwa, ri khou tou humbela nga khumbelo, ndo tou gwadama vho, ndi khou tou humbela u tou ri vho ro vhidziwa ri khou humbela u deposit u thoma. Khezwo deposit ndi aḽa masheleni a u bva phanḓa, nga Tshivenḓa ndi aḽa masheleni a u vhaledza, zwi to ralo, ndi hayo ane a khou a vhidza uri deposit nga lungesi. Khamusi tshiṅwe tshithu tshine wa nga tama u tshi ḓivha nga ha mukosi, ndi sokou pfesesa uri vhathu vhashu kha tshipiḓa tshi ro no ambesa zwithu zwinzhi zwine naho vha nga ṱangana na mukosi vha ḓo vha vha tshi mu pfesesa khwine, naho ri songo amba ra fhedza vha ḓo vha vha tshi kona u mu ḓivha uri matsina mukosi ndi muthu wa nga heyi nḓila, matsina mukosi ndi muthu o to raliho. Zwino ndi khou tenda uri ṅwana begwini o tshimbila khe ṱuṱuwedzo vhathu nga ngeo vhane na vhidza vhathu maḓikiṱani, itani zwo fanelaho, u a ḓi mufhavho ya tshisibe, u a ḓi mufhavho zwiṱukuṱuku uri matshelo u tshi mu vhona u ḓi ḓirwavho khana uri ndi zwe ra to dzhena fhasi ra kokodza maswogisi a guma ngeno nṱha zwirumbini, u tshi khou itela uri zwa vhaṅwe vhanavho zwi tshimbile. Mukosi ni khou ri mini kha vhathu vhane ni ḓo wana uri no ya u sokou tou wana ni tshi paliwa paliwa nyana hafha wa ḓivhudzisa uri kani kuambarele kwa vhewe ku tou ṱoḓa uri ni paliwe paliwe, wa wana ni sa tendi ni tshi tou dziba ni vhugalatenga hanengei, wa wana hu na vhathu vha sa ḓa no vha bvisela khagala uri ni vha ni songo ṱoḓela hezwo, ni vha no ita vha mafhungo a uri ni kha muzika, nahone vha tshi ni soko ni kokodza kana a sa ṱoḓi u ṱuwa, ḓa no vha ṱalutshedza vha pfesese. Musi ri tshi khou performa kuambarele kune nṋe nda ambara kone, a si uri vho ṱhamusi ndi vha ndi khou rengisa vho stagini kana mini, thi khou rengisa, ndi vha ndi khou itela uri vhathu vho imaho hafhaḽa fhasi kana vhone nda vha ndi khou vha performela vha pfe vho takala, vha khou vhona tshiṅwe na tshiṅwe tshi tshi khou konadzea, vha khou performeliwa nga vhathu vha serious. Ri amba vho Mukosi vhane vha zwino like u farafara muthu stagini zwi vha zwi khou khakhisa na energy ine a vha nayo, zwi vha zwi khou fhungudza kuphefomele kune a vha na, ngori ene muṋe u vha o ḓivhudza uri namusi ndi khou ita zwithu zwa so na so, vhone vha tshi mu kwama vha tshi mu veta vha tshi mu veta nga manala avho afho, zwi vha zwi khou khakhisa na zwithu zwe a plana zwone uri namusi khou ḓo ita hezwi kana ndi khou ḓo ita hezwi. So nga khumbelo vhathu ri tshi khou performa ri khou humbela u sa kwamiwa, vha ḓo ri kwama ri tshi vho shutha zwinepe navho, ri tshi vho amba navho, ri tshi vho exchange na dzi number phone, mara u tou ri kwama vho ri stagini, kha vhathu vha lindele ri fhedze mushumo we ra ḓela wone stagini uri na vhone vha sale vho takala vha ri ya Mukosi o ri fusha ṋamusi, ho ngo tou dzhaiva luimbo luthihi.